Täna on nii palju kui 9. aprill 2024 aasta. Ja sündmused siin ja lähevad nii päris kiiresti, et ja ei oleks ausalt öelda uskunud, et nad sellise pöörde võtavad, aga no. Ja muidugi ega siin see Macroni ütlemised ja kõik see palagan, mis siin praegu on, ega see veel muidugi midagi ei tähenda, aga jah, juhul, kui Euroopa tõesti, no põhimõtteliselt ju Euroopa juba sõdib Vene Föderatsiooniga, sest et ja seda juba alguses peale, nii et no ta muidugi otseselt oma sõjaväe osasi ei ole veel senna sisse viinud, aga sõdureid seal ju on ju üle ilma seal küll Ameerikast ja Euroopast erinevatest seal riikidest ja ka Eesti ka ei ole ju kõrvale jäänud sellest, nagu ma aru saan. No palju neid sõdureid seal muidugi on, see on ise küsimus, aga noh, nad ju kahju finanseerivad teda kuidagi ja noh, ta on tea peal, mis nad seal teevad seal Eestis, muidugi seal Eestis on ta paremini ja teada. Nii et sisuliselt jah, Eesti on ka Vene Föderatsiooniga on ta sõjas. Aga nüüd juhul tõesti, kui asi läheb nii hulluks, siis jah, ma ei kahtle selles üldiselt, et Baltikum on üks regioon, tähendab, kus avatakse ka siis sõjategevus seal. Ja sellest välksõjast, sellest muidugi läänel ei tule midagi välja, see on täielik idiotism ja seda ma kujutan ette, et lään teab ka seda ise, nii et ja Venemaa on ütlenud, et juhu kui asi läheb ikka päris apuks, et siis noh, nagu Putin ütles, et kui ei ole meie jaoks, ei ole siin maakera peal kohta, siis ei ole ka nende jaoks, nii et see on nagu öeldakse, et sivilisatsiooni lõpp. Aga jah, juhul kui see hakkab pihta, see midagi analoogilist, ütleme selle Ukrainaga, no siis, noh, muidugi tegelikult ma olen juba neid asju juba ammu ütlend ja üle kordanud, et ma kujutan ette, et nendel, kellel on võimalus Eestist minema minna, need kindlasti sealt lähevad, olenevata siis nendest vanuse gruppidest. Ja just, et mis mõte on oma nahka turule viia, eks ole ju. Ja nagu see Zelenski, see juudi hoor ütleb, et jah, et me võitleme viimase ukrainlaseni. Miks ta ei ütle, et me võitleme viimase juudiniga samamoodi? Mis määral ukrainlased üldse oma riiki seal juhivad ja kontrollivad? Ja ma kaldun arvama, et Eestiga on enam vähem analoogiline olukord. Palju nendele eestlastel. No esiteks juba eestlastel ei ole tal ei ole midagi öelda kas või see läbi, et ta on ju Maailmapanga ja Euroopa pankade ju rahade peal ta ju eksisteerib praktiliselt, sest et tema riigimajandus ja põllumajandus on ju faktiliselt ära hävitatud. Ma võin jälle muidugi eksida, aga nii ma kaldun arvama, sest et kui see põllumajandus ja majandus eksisteeriks, miks pärast siis inimesed peavad välisriikides tööl käima?
muidugi nüüd võib öelda, et noh, enam nad ei käi. No ma ei tea, ma ei ole ausalt öelda uurin seda asja. Aga jah, nii et ei ole seal ja et jah, juudid on ikka igal pool on nad eesotsas ja Vene Föderatsioonis muide samamoodi on tugevalt on juutide käes kõik. Ja seetõttu just see sõjategevus seal Ukrainas ongi nii pikale veninud, et algselt kohe ju ei hävitatud neid strateegilise punkte seal ära. Ja see oli see selle sõja venimes põhjus. Ja noh, kujutada ette sellist olukorda, siis ütleme, ja muidugi, mis sellesse patriotismi veel puutub, on see ka, eks ole, et kui vaadata, eks ole ju kõik need sõjad siin maailmas, mis on toimunud, on ju, ja kes on olnud oma riigile ja rahvale lojaalsed kodanikud, on ju, need on läinud siis oma riiki ja rahvas kaitsma. Ja see on see paremik sellest rahvusest üldse. Ja paremik. Ja. Nii et ja seda on hävitatud ju sisuliselt aastasadu. Ja see on ju jätnud ka omamoodi jälje geneetilisel koodil, ma kujutan ette. Nii et Rämps on alati jäänud tagalasse ja valitsenud ja juhtinud kõike. Ja see oli ka Stalin ajal samamoodi ju. Inim Rämps oli kõik seal ju. Ja seal tulenesidki need tõusikud ja puha kõik. Ja see. Ja nii, et nii ta läheb ka Eestis muidugi. Kes sealt läheb Venema, kes läheb sõjatandrile. See saab olema eestluse lõpp. See saab olema eestluse lõpp. Ja. Ma ei saa aru ausalt öelda, kuidas on see võimalik. No ma saan aru inimesed, kes on seal valitsuses, no ma mõtlen muidugi eesotsas, eks ole ju, see kamp, kriminaalsed elementid. Fakt on see, et ega neid ei koti kepi see Eesti rahvasega maa, eks ole ju. Nad teevad seal mida iganes neile öeldakse, et lihtsalt pappi teenida ja olla mingid asjamehed. Käivad seal Europarlamendis, NATOs, kõnnivad uhkete nägudega ringi, ajavad aiget ila suust välja ja mõtlevad, et nad on keegi, et nad on mingid tegijad. Ma ei tea, kas nad tõesti arvavad niimoodi, aga võib-olla lihtsalt nad mängivad oma osa näitemängu, eks ole ju, selles palaganis. Ja muidugi, eks nad... Kahtlemata ma usun, et nad on juba praegu teatud oma kapitalid välispankadesse on nad seal paigutanud, eks ole, kinnisvaras ja ostnud erinevates riikides, lääne riikides, eks ole. No nendes ma saan teatud mõttes aru, eks ole. No raha ja võim alati, me teame, mida see teeb inimesega, eks ole, kes ei ole võimeline ennast kontrollima. Ja. Aga sõjaväelased, need, noh, ma ei tea, kes neid nimetatakse, kas seal kindraliteks või ma ei tea, mis asjameesteks, eks ole. No mis türastanud kindralid või asjameed nad on? Kas nad on konkreetselt mingis sõjaoperatsioonist või millegist üldse läbi käinud, eks ole? Mille eest nad kurivaim on, et... Plekil latakad endale rinda saanud või need nimetused. Ja palju neil üldse on mõistust ja aru saamest reaalsest tänapäeva sõjast, eks ole. Ja vaat siin ongi see jama, eks ole. Ja ma olen kuulnud mõningaid neid mudakaid seal teatud Eesti stuudiotes seal võetakse intervjuuse nende käest või noh, esinevad seal, eks ole ju, ja siis ajavad siukest möla suust välja. No kas nad tõesti sellest aru ei saa, et nad on ju puhtalt ju kauriliha ja muud mitte midagi. Ja
Nii et, et jah, ja üleüldiselt siuksed mudakad. Vaat sellised peakski saatma sellistesse sõjakolletesse. Ja senna rindele, ikka seal, kus sõjategevus reaalselt käib, mitte kuskil tagalas seal möliseda mingisuguste mudakatega. Ja. Et nad reaalselt näevad ja saavad aru, mida see sõda tähendab. Ja siin on, milles on konks. Konks on selles, eks ole ju. Et ukrainlasi, no mitte ukrainlasi, ma pigem ma tahan öelda slaavlasi, eks ju. See on õigem öelda, on ju. Ja. Sest et seal on erinevad rahvusgrupid, on ju. Ja. No neid oli kuskil oma 50 miljonit, eks ole. Ma olen siin numbri ütlen välja, et ka 55 miljonit siin aastaid tagasi. No ma ei tea. No aga 50, isegi kui 40 miljonit, see on ka suur number, eks ju. Ja kujutame ette, et nüüd pool sellest on seal kadunud, on ju. Kui ma mitte ei eksi, on ju. See, need on kõik avalikud materjalid. Ma kujutan ette, et need, seda, see statistika on täielikult olemas ja sellele saab ka ligi. Ja vaata need sõjamehed, need hirmsad vabaduse eest võitlejad. Kas nad on ka seda pilti? Ma vaatan selle külle pealt, et palju on seal Ukrainas, see oli see rahvarv, mis tast on järgi jäänud. Ja kui juhtub Eestiga analoogiline, eks ole, kus suures Eestis on seda rahvas seal, no mitte ainuüksi eestlasi, ma mõtlen kogu see mass seal kokku, jämedas lastus vist, mis ta on, 1,3, 1,4, võibolla 1,5 miljonit, eks ju. No. No see on ju nagu puru nurgas. Ju. Ja kui seal teatud, ütleme, 1/3 lesta tõmmab, mis ei olegi nii suur number on ju. Ja siis see üle jään. Alustab seda sõjategevust ja seal, mis ta siis alles jääb. Kuidas nad kujutavad ette üldse siis Eesti alles jäämist kui sellist? Ja. See on ju absurdsus. Ju. Ja muidugi nüüd on, no vaat, mis nüüd on? Ongi selline olukord, et tegelikult, no ma siin tegin selle Eesti teemal selle salvestuse siin eelmine aasta. Panin senna YouTube ülesse. Ja no seal ma muidugi rääkisin ka sellest, ütleme Eestist, et kuidas seda Eesti võimustruktuuri peaks nagu üles ehitama, eks ole ju. Ja muidugi see erineb, ma ütleksin, enamuses selles maailmas olevatest võimustruktuuridest, olgu siis, mis iganes nad siin on, kuningad ja presidendid. Ja ma ütlesin seal, et need asjad Eestile ei sobi. Ja kahtlemata ka muidugi kapitalism ei sobi Eestile. No ma ei taha öelda, et siis sotsialismi peab ehitama. See, siin on vaja midagi vahepealset Eesti jaoks, ma kujutan ette. Ja. Muidugi, jah, see, mis ma seal välja pakusin, see kahtlemata ta erineb. Ja milles on probleem jälle? Probleem on ju selles, et näiteks kui kellegile, no ja ma ütlen üldse niimoodi, eks ole, kui ei meeldi, no kurivaim, no mõelgu ise siis midagi paremat välja. Aga ärgu võtku seda rämpsu, mis on maailmas juba olnud, ütleme siin, ja ütleksime aasta tuhandeid, eks ole ju. Ja, või vähemalt aasta sadu on ju. Ja. Sest nagu me läbi ajaloo näeme, ükski nendest ei tööta. Miks pärast astuda jälle järjekordselt ühe ja sama reha otsa on ju. Ja selle kurivaim reha varrega endale vasta pead saada on ju. See on ju rumal. Ja. Isegi Nõukogude Liit, eks ole ju. Kuigi seal ja. Valitsustruktuuris on ju ja ka tehaste ja ettevõtete need ütleme juht tegelased, eks ole, nad pidid olema partei liikmed on ju ja nagu öeldakse valiti välja, nagu öeldakse siis partei süsteemist neid senna igale poole on ju.
Aga ka see osate niimoodi perse keerata, et Nõukogude Liit oli võimalik ära hävitada. Ja. Nii et, et kui öelda, et, et kommunistid juhtisid seda riiki, siis ma kaugeltki ei oleks sellega nõus. Ja. Kommunistid ei oleks seda riiki maha müünud. No ma ei hakka rääkima Baltikumi välja menekust. No tahtsid minna välja, hea küll. Aga Vene ma põhiline see osa, see oleks siiski kokku jäänud. Nii et, et jah, isegi see ei töötanud, eks ole. Ja. Tähendab, peab olema kardinaalselt midagi teistsugust. Midagi muud peab olema. Ja. Ja kui rääkida üldse, üks asi on võimustruktuur, eks ole, riigi juhtimisel. Teine asi on see, et ülemkohus on see, tema peaks sellist funksiooni täitma, kes kontrollib just riigi ametnike. Pole vahet siis, mis astmes nad seal riigis ka ei ole. Ja nende kohale panek ja paika panek ei sõltu mitte riigis juhtidest. Ja, vaid rahvas peaks selle paika panema. Ja mis puudutab valimistesse kui sellistesse? No valimised on ka üks suur palagan ja tsirkus, ausalt öelda. Ja muidugi parteisi, nagu ma seal juba olen ka ütlenud seda ammu, et parteid tuleb kõik ära likvideerida. Ühtegi, sest et partei killustab rahva. Ja eriti on ta, nagu võib öelda, surmaohtlik väike rahvus on nagu Eesti. Ja mis on veel, kui seal toimub mingisuguste inimeste valik teatud kohtadele, siis valimised peaks olema ka korraldatud niimoodi, et indiviidid, kes valimisõigust üldse omavad, nendel peaks olema ka mingi volitus selleks, et nad peaks, et nad saavad üldse valida. Ütleme nagu liikluses on. Kui sa liikluse eeskirju ei tunne, siis sa sennaga minna ei tohi. Ja kui läheb keegi ja saadakse seda seal kätte, siis ta saab vastava karistuse. Muidugi jah, karistused on, ma ei tea, vähemalt Ameerikas nad ei ole need, mis nad peaks olema. Aga jah. Ja siis ma pakkusin ka seal välja, ütlesin, et, no, et mina isiklikult näen, et Eestil oleks võimalik. Näiteks kui siin president välja vahetada või kasvis Kallas see hoor, eurohoor. No mis sellest muutuks? Mitte midagi ei muutuks. Ju. Ja. Siin tuleb kogu see kurivaimu toomp ja see sunft tuleks ju läbi selekteerida ja kes on kes ja rahvarinne ja just nimelt ja ei mingit partei nimed alla anda. See, nii et mina nägin ja vaatasin seda asja niipidi ja siis nagu ma ütlesin, et eelkõige need rahvasaadikud valida ja sealt edasi juba see võimustruktuur paika panna, eks ole ja. Kuigi öeldakse, no, et pea tuleb ikka maha lüüa, eks ole ju draakonil enne on ju, aga jah, draakon on draakon, aga rahvas on rahvas, nii et ja rahvaga saab manipuleerida ja mängida, nii et siin just see algmoment ja see kõik, see peaks just nagu rahva poolt olema alustatud, aga muidugi eelnevalt tuleb see rahvarine luua. No aga nüüd on olukord... Nüüd on olukord jõudnud sellisesse punkti, et võibolla on nüüd iljaks jäädud juba sellega. Pole vahet siis, kes mida seal Eestis tahab teha. Ja. Pole vahet, absoluutselt. Ja. Selles milles on põhiline probleem? Põhiline probleem on selles, eks ole. Et Eesti on, no kui ta läheb sealt, ütleme, no pole vahet, kas ta läheb NATO-st välja või läheb ta Euroopa Liidust välja ühte või teispidi, kui ta abi rahasi ei kärbita või noh, tähendab päris ära ei võeta, eks on ju. Siis vähemalt kärbitakse neid, on ju. See on fakt, on ju. Ja siis
tekib küsimus, et noh, et aga kuidas ellu jääd, on ju. Ja. Ja nüüd läbi nende aastakümnete on seda Vene Föderatsiooni niivõrd palju sopatud, et ühesõnaga, kuidas taastada sidet? No ja võib olla, no et aga milleks meil Venemaad vaja? Me saame ise hakkama. Ma ei usu, et Eesti ise hakkama saab. Või siis Läti, pole vahet. Ja. Ei saa nad kaugelki ise hakkama. Nad ei saa ka praegu hakkama. Kuigi jah, seda nõnda nimelt vabariiki on olnud 30 aastat, eks ole ju, ja vist natuke rohkem on ju. Kui ta saaks ise hakkama, siis ta ju seisaks oma jalgadel. Aga ta ei seisa. Ta ju saab pidevalt ju abi välja poolt. Ja. Pidevalt saab abi sealt. Ja. Nii et ühesõnaga, kuna ta ise ei ole võimeline jalge peal seisma, siis on vaja kedagi, kes teda, nagu öeldakse, sponsoreerib, rahastab. Pole siis vahet kui ta pidi, eks ole ju. Kas siis otseselt rahadega muidu on keeruline asi, sellepärast, et rahadega neid rahasi saab kõrvale kantida, eks ole ju. Nii et tuleb lihtsalt tööstusettevõtted ja käima Eestis panna ja põllumajandust taastada. Ja see aitaks Eesti jalge peale. Aga kuidas seda usaldust tagasi saada? Selles on küsimus. Ja Vene Föderatsioon, mina leian, et see on ainuke, sest et kedagi ju teist seal enam kõrval ei ole. Ju. Soome valitsus, ma ei taha öelda rahvas. Rahvas vaevalt, et oli selle poolt, et nad läksid NATO-sse. Ma ei usu ausalt öelda seda. Muidugi, eks nendega tehti ka tugevalt enne, võibolla ehk seal eelnevalt tööd tehti, eks ole ju. Aga olid jälle, nagu öeldakse, Soome rahva ja maa reeturid, eks ole, kes selle asja läbi viisid. Ja arvatavasti muidugi neid, noh, ega nad nii sama asju ei tehta, eks ole. Igal poolt iga tüüp vaatab, et kus saab mingit kasu. Ja. Kas siis seda rahaliselt või mingi positsioon seal ühiskonnas või mis iganes. Ja. Nii et ja muidugi Rootsi. No Rootsi on siuke liberaalne pederast ausalt öelda. Sellest sealt ei ole midagi saada. Ja. Aga mul on ausalt öelda muidugi kahju, et Soome läks ka selle kurivem NATO sisse. No aga nüüd on see asi muidugi juhtunud, mis seal enam rääkida on ju. Seega kedagi teist seal kõrval ei ole, kes seda Eestit aitaks. Absoluutselt. Ainukene on Vene Föderatsioon. Ja. No Valgevene oleks ka, on ju. Ja muidugi kolmas oleks see, kui näiteks Hiinaga sild luua, mida ma ka seal Eesti teemal ka olen. Ma vist nagu nimetsin ja ütlesin selle välja. Ja. No siis need russafoobid vähemalt nende suu saab siis kinni pandud see läbi, et noh, et millest te räägite, et meil on siin Hiina tehased ja ettevõtted, et meil ei ole Venemaga midagi pistmest, nii et noh, olgu siis nii, kas või mingu ta seda pidi. Nii et jah, ma usun üldiselt, et see Ukraina küsimus seal lõpetatakse selle aastaga ära. Sest et Vene Föderatsioon on tõsiselt selle asja nüüd käsile võtnud. Ja see muide, mis Moskvasse terroriakt sooritati, see teeb ka läänele faktiliselt karuteene. Ja sellega ajasta seda rahvast veelgi rohkem vihale. Ja. Nii et kõik need siiamaani tehtud sammud on just vastupidi töötanud. Ja. Ja üleüldse, mis on sellest Euroliidus saanud, mis on tema majanduses saanud, mis on Saksamaa majanduses saanud. Ja. Hävitati see gaasitrass ära. Nüüd nad on sõtta tõmmatud. Mitte küll otseselt oma sõduritega on ju veel päris nii, noh, nagu see sõda ikka tavaliselt on, eks on ju. Aga ka see laostab ju Euroopa riike ju.
See on fakt ju. Ja. Nii et, et jah. Elame väga huvitaval ajal muidugi. Ja millega see kõik edasi läheb, eks see varsti muidugi ole näha. Siin, mis veel? No nüüd ongi, olukord on selline, et jälle kuulata, eks ole, vaadata on ju, seda nende türastanud mudakate kapitalistide aiget ila sellest Venemaa ohust, siis ma ei tea, mul tekib küll küsimus, et noh, et aga kes keda kõigepealt ikkagi ohustas lõpuks. Ja millega see Ukraina see sõda seal üldse pihta hakkas? See hakkas ju Luganski ja Donetski, ka see hakkas 2014 aastal kuskil või mis ta seal oli? Oli vist, jah? No. Ja kes on kogu aeg seal selle taga olnud? Just lääne riigid on seal taga olnud. Pidevalt. Ja. Pidevalt on nemad seal taga olnud. Ja. Ja mingisugused rahulepingus siin ei tule kõne allagi. Kui teha rahuleping sellise selle läänega. Küsimus ei ole absoluutselt Ukrainas siin. Absoluutselt ei ole. Ja. Siis see rahuleping on ainult selleks, et inge tõmmata need hoorad saaks ja muud mitte midagi. Ja sõda läheb edasi uue ooga. Ja. Ja terve see Ukraina tuleb võtta oma võimu alla. Seal ei ole muud võimalust lihtsalt selle asjaga. Ja. Et seal enam mingit sõjakollet ei saaks toimuma tulevikus. Ja on välja öeldud see. Siin öeldi juba aastaid tagasi, minu meelest öeldi välja Vene Federatsiooni poolt, et punane liin, et ärge minge sellest üle. Aga need hoorad läksid. Ja. Ja nüüd ongi asi on praegus nii kaugel. On ka välja öeldud see, et luuakse puhvertsoon. Kui ma mitte ei eksi 500 kilomeetrit kuskil. Ja siin ei ole küsimus ainuüksi Ukrainas, vaid puhvertsoonis. Ja see õlmab enda alla ka Baltikumi. Ja Poola ka kaasa arvatud. Ja. Mis Soomes saab seda aeg näita, muidugi. Võib juhtuda ka nii, et see võetakse enda kontrolli alla. Ja. Nii, et niimoodi näen mina seda arengut siin asjas. Ja kuidas see leping paika pannakse, läbi viiakse, seda näitab muidugi aeg. Seda nad võivad teha samamoodi, nagu nad tegid Jalta lepingu peale teist ilmasõda. Et seal lihtsalt maailma juhtivamad tüübid tulevad oma vahel kokku ja panevad oma piiriposteid uuesti paika. Ja. Ühesõnaga rahumeelselt. Ja. Tahaks väga muidugi loota seda, sellepärast, et nagu ma ütlesin, ja, et juhul kui läheb Baltikumis samamoodi sõjategevuseks nagu Ukrainas, siis on emjambad. Ja teatud aja möödudes seal ei ole seda nimetustki enam Eesti maa. Pole siis vahet, mis plakatid nad sinna külge tahavad praegu panna vabariik või mis iganes. Ja. See nimetus isegi muudetakse ringi. Mis enna tuleb, tont teda teab. Aga vaevalt, et eestlane enam saab seal. Muidugi eesti keel teatud mõttes jääb sen alles, ja, aga see territoorium arvad. Ma ei tea, võibolla näiteks läheb ta Soome kätte või kes teab, on ju. Sest, et kui seal enam rahvast ei ole, siis no, kuidas saab see riik üldse olla ja eksisteerida, ta ei saa ju. Ja. Nii et jah. No üleüldse näiteks, muidugi mõni võib öelda, no jah, et mis sa tead, et sa ei ela Eestis, sul ei ole õrnaimugi, mis siin tegelikult on ja toimub, on ju, ja.
No selle peale ma ütleksin niimoodi, et vahest on parem, kui oled väljas pool kasti ja siis vaatad välja poolt sisse poole. Ja sees on just see oht ka olemas, et inimesi on väga lihtne manipuleerida ja nendega ringi käia. Ja just see läbi, et kui näiteks meediaallikad on kõik praktiliselt nagu ära blokitud, seal nagu eriti mingist alternatiivseid infoallikaid sisuliselt pole. Ameerikas muide on samamoodi, aga siin on samamoodi. See on kõik ühe käega kirja järgi üles ehitatud süsteem. Kapitalism on ta nimetatud. Ja siis pole jah, pole imestada, et inimesed on nagu nad on. Ja muidugi mul on tõesti kahju. Jah, ma olen seal sündinud, ma olen üles kasvanud, aga nüüd kui ma enda käest küsin, et kas ma pean ennast eestlaseks, siis ma väga vabandan, aga ma ausalt ei pea eestlaseks ennast. Ja. Sellest, sest et no kui eestlane müüb ennast maha sedasi, oma maa ja rahva, no miks pärast mina peaks olema osa sellest siis? Ja ma olen seal sündinud üles kasvanud, aga ainult nii palju ma seda olen. Ja. Nii et jah, no kas ma tunnen ja ütlen, et ma olen ameeriklane? Ei, kaugelki mitte. Ja. Ma ei taha öelda, et ma olen mingi ameeriklane. Ja ma elan siin, aga ega see ei tähenda, et ma ameeriklane olen. Mul on täielikult vastuvõtmatu kõik see, mis siin toimub. Ja. See kõik on terve suur pornograafia. Ja. Kas või vaadata seda, kuidas siin miljonid tulevad praegu üle maailma muide. No mitte igast riigist, eks ole ju, aga tuleb siia seda massi siia Ameerikasse sisse. Ja väga loogiline on siin see ka, et siin jälle moodustatakse mingisugune võõrleegion nõnda nimetatud. Ja need võib-olla suunatakse mingi kolmada riigi kaudu senna Ukrainasse võitlema. Ma kaldun arvu. Aga noh, Vene Federatsioon on kõikide nende asjadega kursis, nii et ega see kõik on ka siuke mõtetus, kui nii võib öelda. No ja üle üldse kõik see vainu külvamine siin nende neegrite ja valgete vahele, see, mis hakkas siin selle COVID-i ajal siin pihta ja puha. Trumpi ajal siin, Trump oli see suur asjamees, kes siin, no kas just otseselt tema muidugi ja no üle üldse, mis määral üldse nagu riikide presidendid juhivad riike, pole siis vahet, mis riikidega on tegu. Aga nagu jah, tema ka siin Hiinaga siin lahmis kõik need sidemed, kaubanduslikud sidemed siin lõikas tugevasti ära, eks ole ju. Siin oli aeg, käisin Walmartis seal, no need jalgrattad, eks ole, seal on sellised nagu raamid, eks ole, kuhu sa paned vahele senna. Kaks korrust oli. Ma ei julge praegu öelda, kui pikad need raamid olid, aga need olid jalgrattaid täis. Seal lastele, naistele, meestele, igasuguseid jalgrattaid oli, eks ole. Ja kui see jama selle Trumpi hullus siin pihta hakkas, siis praktiliselt ei on seal jalgrattaid enam olemas, eks ole. Ja. Nii et vaat siin ongi, mida ma olen ütlenud, kui sul uut kaevu valmis ei ole, siis ära lükka vanad kaevu kinni. Aga Trumpi mudakas just seda tegi, või see nende kamp. Ja. Nii et ma ei olnud alguses peale ausalt öelda tema poolt. Muidugi ta on ehk parem, kui on see praegune, no see on ju täielik. No muidugi ta fakt on see, et ta mingi juht ei ole, ta lihtsalt kirjutab paperitele alla seal ja muud midagi, eks ole. Aga jah. Nii et ja muidugi majanduslangus on väga suur tugeva Ameerikas, nii et ja no Euroopa, no tähendab küsimus ei olegi siin riigist, küsimus on süsteemis, tervele kapitalismile tõmmatakse vesi peale
Ja seda ma olen ka ammu ütlenud. Kapitalismi aeg on möödas. Ja põhipõhjus on see, et ta hävitab planeedi loodusvarasi just nimelt. Ja muidugi see sõjategevus, mis praegu toimub, no siin, miks seda tehakse? No muidugi ühes küljest on fakt see, et nad on püüdnud ühesõnaga Venemaal olevaid neid loodusressursse enda kätte saada. Ja seal on ju tohutud loodusressursid siiski, eks ole. Ja. Aga jah, kuidagi see ei ole neile õnnestunud, ei viies kolonn seal Vene Federatsioonis sees, ega see Ukraina sõda, see ka ei ole nendele mingit lootust annud. Nüüd Vene Federatsiooni majandus vastupidi on just nüüd hakanud kasvama ja tõusma, mis ta on vist maailmas kas viiendal kohal, ütleme, majandus kui vaadata, eks ole ju. Ja Euroopa on ju praktiliselt põlvili ja Ameerika on samamoodi. Ja me teist kedagi siin enam praktiliselt ju kõrval ei ole ju. Nüüd kui see dollar ka veel ja euro ka kokku variseb, siis on kogu moos. Ja. Nii et jah, Eesti rahvas peaks hakkama väga tugevalt selle peale mõtlema, kellega üldse koopereerida ja mis on see põhjus, ütleme, või mis sunnib, ütleme, seda tegema, on perekond. Ja. Perekond on riigi ja rahvus alustugi. Ja siin ainult seda küsimust peab praegu vaatama. Ja. Mitte midagi muud. Ja. Olgu kas või punalip seal kurivaim, seal Toompea tornis. Nii kaua kui püsib rahvas, nii kaua püsib ka see maa ja tema kultuur. Olenemata nendest riigilippudest seal, kes iganes seal on. Minu mielestä see aeg on täielikult möödas, kus peab vaadatakse, et mingi riik, oma riik või värk. Ja. Muidugi seda... Nii palju kui võimalik, seda peab, nagu öeldakse, tahtma, eks ole ju. Ja. Aga et mitte niimoodi, et juhu, kui Eesti vabariik ei ole, siis me läheme kas viimase eestlasine välja. See on ju enesetapp ju. Ja. See on enesetapp. Ja. Nii et jah. Ja praegu, kui vaadata maailmas toimuvat, eks ole, kõik see... Omad, nüüd on need transid ka veel, eks ole, nii et neil on juba oma vahel isegi sõjaks lahti läinud kergelt, on ju. Aga fakt on see, et nad eksisteerivad. Ja perekond, jah. Perekond on ainukene, mille peale peab eestlane mõtlema. Ja kes kaitseb seda perekonda? Mis riik on meie kõrval, kes kaitseb perekonda? Ja kellel on ka mõju maailmas, eks ole ju. Ja. Vaat see on ainukene vihmavari, mille all saab olla. Mitte NATO. NATO just hävitab selle Eestimaa. Sest nii kui tulevad senna NATO väed sisse suuremal määral ja hakkab see möll pihta, see on katastroof Eestile. Jah, mul on ausalt öelda väga kahju, mul on tõesti väga kahju, et see kõik nii on. Eesti ju võiks alles jääda oma omale laulupidude ja rahvariietega ja rahvatantsuga ja mis seal veel on, eks ole, on ju. Aga ei tohi mitte mingil juhul, mitte mingisuguste poliitiliste kurivaimu juradega kaasa joosta. Eestlase õnnetus ongi, kas Eesti rahvas üldse, ma ei tea, muidugi, eks ta teatud mõttes ta tahtis enne Euroliitu minna, selge see, eks ole. Ja. Nagu siin keegi mul ütles, mul kunagine minu nooruspõlve sõber, et no, et selle nimel, et Eesti saaks enna Euroopa liitu, me sööks kas või kartula koori.
ma kujutan ette, et see vist see ütelus vist oli Eestis vist liikvel päris levinud tollel ajal, siis kui see jama senna Euroliitu see astumine pihta hakkas seal, eks ole ju. Ja nüüd süüakse varsti neid koori seal. No, palju on seal seda rahvas, kes juba neid sööb. Majandus ju üha enam ja enam hävib ju. Ja mida rohkem sõjakoldes Euroopa läheb, ja isegi juhul, kui nad otseselt ei lähe, nad siiski on sellega seotud ja see kõik hävitab. Seda majandus seal. Et eestlasel on viimane aeg hakata mõtlema, et kuidas üldse ellu jääda, kui rahvus. Kas Eestis on üldse sellised inimesi, kes selle küsimuse tõesti tugevalt üles tõstab. Ja nüüd, ega nagu ma ütlesin, et aega on jäänud praktiliselt väga vähe. Ja ma kardan, et isegi iljaks kõigega nagu jäänud juba. Nii et nüüd on, mis praegu on, ühesõnaga, Eesti on nagu väike laevuke tormisel merel. Ja nii ta tegelikult ju on. Ma ei saa aru just eelkõige nendest inimestest, kes on näiteks nagu ütelda minu põlgona inimesed, kes on seal Nõukogude Liidus sündinud, üles kasvanud. Kas ma olen selle poolt või vastuski, isegi see ei tule absoluutselt siia kõne allagi. Ja. Küsimus on selles, et nendel inimestel peaks olema ajusi, et kõrvutada midagi millegagi. Kas see aju ollus on tõesti nii välja surnud juba siis või? Tehti need uhked Balti ketid ja laulvad revolutsioonid, ma olin ise ka seal Tallinna laulu väljakul. No, midagi analoogilist peaks ka nüüd läbi viima. Ja seda aega on tõesti väga vähe jäänud. Ja kui siin keegi hakkab rääkida, no jah, et need inimesed on nüüd valitud selleks nendeks aastateks. Mis need siia puutuvad mingisugused valitud aastad? Kui need tüübid ei ole oma ameti ja oma kohustustega toime tulnud, siis nad kõrvaldatakse sealt päeva pealt. Ja olenemata, kes nad ka kõik ei ole. Ja. Nii lihtne see ongi. Ja. Aga jah, Ladna, nii et ma lõpetan ära oma jutu praegu siin ja eks ma tegin jälle järjekordselt seda siin nõnda nimetatud spontaanselt, ma siin mingisugust, mul on nad põhimõtteliselt, nad kõik on mul niimoodi tehtud tõttu öelda. Ja noh, eks nad siis tulevad nii nagu nad tulevad ja nii et jah, ma lõpetan siis ära siit. See kord, mis ta on siin, kas siis 45 minutit on mul seda tulnud siin, seda juttu ja Eestis on inimesi, kes on aktiivsed, aga siin on jälle, on ju. Ühed on seal mingisugused loomakaitsega tegelevad, teised ei tea millega, loodusega või tont teab, mis asjaga, eks ole ju. Ja nad on jälle omamoodi ära killustunud. Nad tuleks kõik kokku koondada ühise nimetaja alla. Ja pärast, kui on juba seal midagi saavutatud, siis võivad nad oma tööd edasi teha, mida seal iganes ka keegi ei tee. Ja. Aga praegu enam ei ole aeg selleks, et mitte mingisuguste tühja täiega tegeleda. Okei, ma tõesti lõpetan nüüd ja ma loodan, et ma saan selle ilusti läbi interneti ära ka saata ja. Okei, kõik head siis siit poolt.